Saib na, saib cov hluas nkauj no ntxim hlub kawg li na. Kuv npaj yuav tus no lawm na cov phooj ywg na. Nej ob tug ne, ib tug lub npe li cas, ib tug lub npe li cas? Tus ntawm no yog peb tus nyab, lawv yuav pem roob Lauj Liab los, nws tsis nco qab nug nws npe tes ua cas. Tus no, tus nyab lawm. Koj, ho kuv ces kuv yog nws cov niam laus kwv tij. Li ntawd. Tus no nyob pem roob Luaj Lab yom? Li ntawd no yog xeem dab tsi os? Yog leej twg tus ntxhais li os? Koj qhia kuv saib tus muam. Tes nws niam tes nws txiv hu cas no? Tus niag nrhiav koj xav tias tsis pom koj no. Pais nrog niam hluas noj cov qaub ntawd. Koj noj. Kuv xav noj kawg li mas tab kuv mob mob plab, mob ncauj plab. Koj mob thiab. Ub, mob los nrog yus tus hluas nkauj noj ces lam noj xwb thiab. Saib kuv tus hluas nkauj noj ntxim qab kawg li na. Noj, noj, kuv nrog koj noj. Tsis li cas, los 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 tsis li cas no. Laij os, tsis ua li cas, txhob hais li ko, peb Hmoob ces nej tias twb yam li ne. Tig lus mas koj mas, ua cas? Tig lus. Txaj muag dab tsi? Txhob txaj muag mas. Kuv tsis yog leej twg, kuv kuj yog Hmoob ib yam koj thiab ne. Tig lus mas txhob txaj muag. Tig lus mas li. Thaum koj twb nrog kuv tham koj tsis nco los? Los koj muaj ib tug zoo zoo noj qab kuv lawm na. Koj tsis paub tias kuv tuaj kuv nug puv tim kev ncaim tuaj tawm pliag no puav leej twg los kuv nug tias koj puas tau mus yuav txiv no, lawv tias tus Paj Yeeb twg na, tus me los tus loj no, kuv xav xav kuv tias tus me. Lawv tias li ntawd tseem nyob cia. Koj tsis paub ob peb lub pem na, ob peb lub pem sab no kuv mus puag pem lug zos tawm los los tom no. Saib lub twg los tsis pom koj, Hmoob tias nyob nram qab zog no. Lub dhau ib lub, lub kuv xav xav, kuv xav tias yog lub no cia li yog xwb. Muaj hluas nraug coob coob, ces muab cov yus nyiam tso yus ntuj siab, cov yus tsis nyiam ces tso sab nraud, puas yog? Tsis yog li.